Muy breve y cortito. Historias del abuelo Zapatilla, historias de la mili. Cuando yo empecé en fotografía, empecé con carretes. Y siempre me trajo loco el blanco y negro. También hacía algo de color y sigo haciendo color. Pero quiero hablaros del ISO. Este que tengo en la mano es un carrete que lo fabricaba Kodak y se llama Technical Pan. El Technical Pan, si lo aprendías a revelar bien, si lo dominabas en el laboratorio, para mí fue de los mejores descubrimientos que pude hacer. El problema que tenía es que su contraste se disparaba. 25 ISO en todo el carrete. Si querías ver el grano tenías que tirar de microscopio. Ojo, en todo el carrete, 25 ISO. Vale. Otro que utilizaba mucho era FP4, fabricado por Ilford, de 125 ISO. 125 ISO en todo el rollo y no lo podías cambiar. ¿Vale? O sea, dentro de esa latita había una película ahí. O sea, estaba esto dentro. Acabo de velarlo. Se acaba de fastidiar. Vale, ahí se queda. 125 en todo el rollo. También utilizaba Tri-X400. Sebastián Salgado ha tirado de Tri-X400 yo creo que miles de carretes, pero miles. Y daba un resultado tremendo. Y otro que me gustaba mucho era este. Fabricado por Kodak, temas 3200. Lo podías forzar a 6400 o podías hacer al revés, tirarlo hacia abajo, 1600, y entonces el grano, no ruido, grano, era muy fino. Y si lo tirabas a 6400, daba un grano visible, potente, pero bonito, chulo. Y en todo el rollo del grado que habías puesto al principio. O bien en el suyo que traía o en el que forzabas. ¿Y dónde quiero llegar a parar? En que yo cuando empezaba insistía que con 100 ISO que nos daban en las tiendas cuando llevabas a revelar no hacías nada. Y yo que 400 ISO como mínimo. Y hay un tío que quiero mucho, el Javi Arbella, que me puso de mote 400 ISO. Cada vez todavía me lo sigue llamando. Me lo puso el otro día en un post en Facebook, 400 ISO. Viene de esto, de que yo insistía de que como mínimo 400 ISO. ¿Por qué? Porque no lo podíamos cambiar. Y el 400 ISO era más flexible. Ahora, estos carretes que metíamos en estas cámaras, esta es una Canon de cuerpo de acero robusta, fuerte, majetona, los metíamos ahí. Estos carretes daban mucho juego, pero tenían sus limitaciones. Y su limitación era que todo el rollo tenía el mismo ISO. Y que te tenías que decidir meter aquí dentro o blanco y negro o color. Las dos cosas no podías. Ahora con el digital, hasta con los teléfonos, podéis decidir al momento. Con una cámara digital, con una cámara de verdad, me da igual que sea una compacta, una bridge, una reflex, para mí una cámara de verdad es la que guarda el archivo en formato RAW, que es la madre del cordero, y de eso hablaremos otro día. Con una cámara digital que te permite mover el ISO, puedes hacer lo que te dé la gana, porque puedes estar a pleno sol en la calle con muchísima luz, le bajas el ISO y aprovechas lo que tiene. Entras a una calle que está en sombra, a un restaurante, a un evento, a algo que hay menos luz, le cambias el ISO y a trabajar cómodamente. Incluso hay cámaras, desde hace tiempo hay cámaras que nos dejan llevar el ISO en automático. Y le podemos decir hasta dónde queremos el techo de ISO que lo cambie, porque a lo mejor no nos gusta el ruido que hace a partir de aquí, y le podemos decir que si baja de tal velocidad de obturador, te lo cambie. Eso ya es la pera. Pero la pera es aprender a diferenciar el ruido que es de tema digital y el grano que viene de película. Y hay muchas veces, no contéis a nadie, hay muchas veces que tiro a 100 a 200 ISO, que no me da ruido la cámara digital, y con fotos solo le meto grano, pero grano de esto, para darle una estética, sobre todo las fotos en blanco y negro. Las de color no tiene mucho sentido porque antes no veíamos
El grano quedaba bonito en blanco y negro y tenía su puntazo. Y si queréis disfrutar de la cámara y si queréis disfrutar de la fotografía, de esto no. De esto para otra ocasión. Si queréis disfrutar de la cámara digital, apuntaros a un curso que es el dinero mejor invertido. ¿Os vais a gastar pasta en la cámara y no os vais a gastar una pizca en aprovechar esa cámara sabiendo lo que hace? Con quien sea que enseñe bien, pero apuntaros a un cursillo que merece la pena y es el dinero mejor invertido del equipo. ¡Hala! Agur, Benur.